Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 27 tarík, 6 mac, 2025. Kubaror hóboror mazé onora beggúnore istekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorism bagi AA Mondu cóorot Rohingyar mosjid ar madarasa ókkolot mazé terrorism bagi AA r bota ókkol táki diyóre terrorism bagi AA itarar sekin ókkol banar. UN or elan, junta military sorkare Bormat zedún pablik ókkol asé, te ín beggúne azazi babe bútore di faribó buli hoiyóre 2025 or December macot mazé otóba 2026 or January macot mazé bútore goríyore zaibo hoódde ennan óit no fare itarar átot pawar tákonor foreyó. Terrorism bagi AA r ektorfiya zulum Rohingya ókkolore Mondu ar Bustang cóorot mazé. Israilor sorkaror hawai jahazor hamla gorónor zoriya behusuri Folostini ókkolor beca beci mot. Hóboror kulasa. Terrorism bagi AA Mondu cóoror uttore Rohingyar kissú fara ókkolot mazé zai zaiyóre e Rohingyar fara íninot mazé mosjid ókkol ar madarasa ókkol héndilla efzohana ókkol asé de e zaga íninot mazé zai zaiyóre héndilla terrorism bagi AA e itarar bota ókkolore táki diyóre héndilla somazor manúic ókkolore, farailla ókkolore kessú no hoiyóre héndilla terrorism bagi AA héndilla fara fara ókkolot zai zaiyóre itarar bota ókkolore gari dedde héndilla yó asé. Héndilla terrorism bagi AA e bota kiyólla gari dedde ennan honikkáre no hoiyóre héndilla e farailla táke de manúic ókkole itarar buzonot mazé e terrorism bagi AA íninore itara kobza goríyore itara sekin ókkol banaibólla, noóile e itara eçe honó musolman ókkol zaiyóre dórmor ham ókkol gorí no faribólla héndilla itara íninoré pressure diyóre bondó goríyore rakíbolla héndilla goríto fare buli hoiyóre farailla ókkolor torfóttun ocántire zahir goríyore hoiyóre aiccé. Bormar junta military sorkare 2021 ot lota anare bala zuri goríyore kok gorí lonor fore héndilla Borma agagura e junta military sorkaror zoriya civil war ókkol soledde héndilla halot yíanot mazé ar junta military sorkarottún furafuri power asé de somot mazé héndilla junta military sorkare 2017 ot mazé Rohingya ókkolore zulum ottacár goríyore over 8 lakor uore Rohingya ókkolore itarar ottún héndilla Bangladecot mazé refugee banai félaiye de héndilla junta military sorkaror Min Aung Hlaing loiyedde nico héndilla aró e junta military sorkaror lama tokka zimmadar zetará asé itarar powerore estemal goríyore héndilla pablik ókkolore beca beci zulum ottacár gorí aiyé de e somoi yíanot mazé héndilla aró Bormar pablik ókkolor leader NLD r president Daw Aung San Suu Kyi re yó bala zuri goríyore ziyól mariyore raikké de e yíanot mazé e junta military sorkare Bormat zedún pablik ókkol asé ín beggúne 2025 or December macot ya 2026 or January macot mazé election goríyore zaibo de íbat mazé firi bafe fottí ekzone bút diyóre zai faribó hoódde ennan totally ói no fare buli hoiyóre UN or rapporteur Tom Andrews torfóttun elan goríyore. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu ar Busidong cóorot mazé Rohingya ókkol loiyóre dahai dahaiyóre híndilla farat mazé meeting goré dé. E meetingot mazé hoóde Arkanot mazé zedún manúic ókkol asé, iín beggúnottún ze insán hísabe zeddúr hók asé, hók iín asé, híndilla solafira goríbolla, híndilla e Arkan state ot mazé furafuri cántir sáte táki faribólla, e híndilla hoiyóre fore híndilla hakiki zaiyóre sailé terrorist Mog bagi AA ye Arkan state ot Mondu ar Busidong cóorot mazé asé dé Rohingya ókkolore híndilla soitte firte oddóni, héddur cúzuk oddóni diyóre nozar buli hoiyóre aiccé. Híndilla Monduttún Busidong cóorot mazé ze honó uggwá Rohingyattún zodi ke zoruri ami za ferot dóile híndilla Rohingya ókkolore terrorist Mog bagi AA r check post ókkol asé dé íntun zaibolla ejazot nodé. Zodi ke Mondu cóorot mazé terrorist Mog bagi AA r zimmadarattún ekkán afazottolla zetukkún fán tókonja loiyóre noza, etukkún fán terrorist Mog bagi AA zaibolla ejazot nodé. Híndilla ar tókonja enna luwa fore dóile terrorist Mog bagi AA re 5,000, 10,000, híndilla 20,000 tiañ terrorist Mog bagi AA re fain hísabe diyóre za fore buli hoiyóre aiccé. Israilor sorkare behosúri Folostini ókkol, hás goríyore Gazat mazé manúic ókkol zetará hána loiyóre becá beci duk far, híndilla manúic ókkol ekkán zagat mazé thal thal goríyore hána lai buliyóre entezarot asé dé endilla zaga ókkolot mazé zaiyóre hawai jahásor hámela gorónor zoriya e Me macor 27 tarikká lotá héndilla behosúri Folostini ókkol 549 zon foijjonto ni e hánallai entezarot asé dé éçe Israilor sorkare bombari gorónor zoriya mori giyói buli hoiyóre aiccé. Héndilla aró házaror uore manúic ókkol becá beci zohóm háiye dé yó asé buli hoiyóre Al Jazeerat mazé lekíyore aiccé. Héndilla Israilor sorkare Gazat mazé insaniyotor modot duni zai faribóllai ejazot nodónor foreyó héndilla manúic ókkol zetará e insaniyotor modotollai entezarot asé, ítarare Israilor sorkare hawai jahásor hámela goríyore héndilla gura fuain ókkol, hámilala maiyafuain ókkolore mari féladde ennan international law motafek genocide goríyore zar buli hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.